I sad jedan pljesak za Maju i Dominicu. Dobar dan, ja sam Maja, ovo je moj kolega Dominik. i danas ćemo predstaviti najbolji razred na cijelom svijetu, 4. A. Ovaj momak nedavno je došao. Na 7. sat još nije pošao. 2 metra i nešto sitno broji, ničega se dečko ne boji. Košarka njemu je bit, to već zna cijeli svit. U našu spiku brzo je uša, ma čovjek je prava duša. To je naš Dominik Zelamto! Glavni šminker, on je naš i svi ga vole baš. Ima prodoran glas, u teretani pronalazi spas. Mirnica, on je prava, žene zbog njega boli glava. To je naš Dominik Lončar! Šmeker i zavodnik, po hodnicima nerado viđen lik. Hodajuća komedija, on je prava, nikad ne ostaje bez šala. Drage njemu Tomislav Bralić, to je naš Antonio Klarić. Šušu, svi već šuškaju o tom, s tribine dolazi nam on. Konta niža ko od šale, četvorke su mu uvijek bile male. Plava kosa, plave oči, to su njegove tajne moći. Jakov Đapo. Naša Gabi zvjerka je prava, iako s nama od početka nije, svima je strava. Miki i Mini njen su pravi spoj, da može imala bi životinja bezbroj. Cura od Riči nikad nije bila, dobre ocjene uvijek je tila. S Barbie i Tiki najbolje se slaže, kad ju pitaš za mišljenje izravno ti kaže. To je naša Gabriela Bulat! Ona uvijek negdje žuri i sa svojim Audijem uvijek jure. Na 100 strana ona je dnevno školu i ne pohađa redovno. Pir već ona sprema, zbog tog glavna je tema. Zemljopis joj nije jača strana, skoro i da nema mana. I najmanji problem joj se smuči, ta cura baš nikad ne muči. Naša Marija Antonija Tikulin! Naša Vlatkica slatka je ko patkica. Ko te ljubi sretanje pjevaju svi, dok se njenom operom ponosimo mi. Svaki mjesec nove patike ima, sa mandolinom zadnje vrijeme nešto joj ne štima. Plavim očima ona se diči, dok kroz grad u Pežojiću bilom pići. To je naša Vlatka Stanić! Prava mala vražica u duši, a rekord u judu stalno ruši. Njen pipe glavna je tema, dan joj ne prođe bez problema. Od muhe uvijek napravi slona, na maturi engleski pašće ona. Naša Nina Katuša. Iz Bosne Luce je došla, kaže da Milca joj zadaje puno posla. S Majom u tere kave ispijala, za cajke nikad nije navijala. Popi rok njen je žan, rijetko je izlazila van. Za filozofiju uvijek je spremna, tu njoj ravna nema. To je naša Lucija Glavaš. Naša Marija, cura fina, i kad je oseka i kad je plima. Nadimak mama njoj dobro stoji, petice u dnevniku ko od šale broji. Ajme mučite više, njena je glavna, na ispitu ne voli kad je galama. Mama naša mis će biti, za to ćemo se još pobrinuti. Marija Kričević. Čuču stiže na mon, Jurin iz Puntamiku brz kao grom. Za matematiku ekspert nikad nije bija, više od dvojke nije ni tija. Kad dobije jedan po crveni korak, to je naš jureći vlak. David Lakić! Podgradinu ona u srcu nosi, s njom se i ponosi. Matematiku nosi u malom prstu, najviše je kad stanemo u vrstu. Kavu ona baš i ne pije, za decu tere uvijek se koja kuna krije. Sitno uvijek dili šakon i kapon, dobro se ona slaže i sa bratom. Mudra je Lija, to je naša Bratović Mija. Iz nepoznatog mista ona dolazi, ali niko na njoj to ne opazi. Uvijek ona osmijeh ima, iako možda sve ne štima. Radost i sreću ona donosi, s ocjenama se baš i ne ponosi. Često smo kod nje doma bili, od alkohola do kave pili. Pernica uvijek puna je bojica, to je naša Maja Lipotica. Na škabrnja odaziva se ona, za ranije ujutro uzvikne gospe moja. Usporeni snimak naša je Lori, rijetki su trenuci kad ništa ne govori. Sudbina njoj je dječji vrtić, to je naša Lorena Brkić.
Naša Nata, informatičar je strava, ne ide joj loše nikod prava. Na uzvik kolega ona se diže i svima high five po redu niže. S Citrićem u školu rado dolazi, više od 5 ljudi u autu kod nje ne prolazi. Legenda je prava, za nju nema zaborava. Naša Nata Legazić. Same petice ona niže, sve što želi to i postiže. Prve sate uvijek je pohađala, a za ovo što slijedi nije se nadala. Kiki naša, hvala ti na svemu, da te nema bili bi u problemu. Svaki domaći vješto si pisala, ime sa bilježnice često si brisala. Da je klavir tvoja prva ljubav znamo svi i želimo da znaš da volimo te mi. To je naša Kristina Zelić. Glavna zvijezda Instagrama uživo je prava dama. Pisme Sandra Afrike sve zna, iz ekonomije jedva ima 2. Naša Kopre, jedinice niže, kaže 1 godina manje više. Luda vesela, naša je kraljica, to je jedna jedina Petra Koprivica. Admiral je glavni drug, oko kulta stalno radi krug. Antipasića glavna joj je fora, a škola i učenja prava noćna mora. Al Dobrica je naša bila i ostala, iako je neozbiljna maturantica postala. Šalu na stranu, vrijedna je ona, to je od puberteta i hormona. Oda na kultu, neće u Harbora, to je naša Jurjević Barbara. Duge noge, vitko tijelo, najviše voli sunce, more i ljeto vrelo. Moda je jača strana, ima ona i par mana. Diklom i kasni, izgovor je svaki prvi sat, sa izgovorima stvarno nekad ne zna stat. Emotivac je ona naš, draža je mačka nego pas. To je naša Petra Matešić. Iz Poličnika došla je, ravno u Tere pošla je. Jedino u Bambe voli ići, ne zanimaju je drugi kafići. Hodajući džuboks ona je naš, u školu se i ne snalazi baš. Veselju uz nju nikad nema kraja, Jovićka si bila i ostaćeš do kraja. Ana Marija Marinović. Visoki markantan, suviše galantan. Kraljevska krv njemu je u venama, podosta je vješt i sa ženama. Dnevno popije 10 kava, javna li je njegova mama. Mori smo je uvijek na prvom mistu, za maturalno je spreman ko da ide na modnu pistu. Naš Dominik Karamarko. Naša Rajka dobra je bila, draga o nas svima je bila. Mamo iz milja nazva bi ju znali, ali kod nje nekad čak ni to ne pali. Pravdala je sve, jednostavno nije mogla reći ne. Kod nje papira nikad ne fali, kaže svi fascikli su je premali. Doći na vrijeme, haha, zar je to neka šala? Top model, ona je pravi, na komplimente nikad se ne žali. Zalutali pogled od Bralića i Intrade, zapevat je s nama znala, pa da može, svoj život bi nam dala. Razrednice, hvala vam na svemu, bili ste tu u svakom trenu. Svaki savjet upijali smo vješto, životna škola. Do pljesak i na molim vas. I to je u redu, tako. Eto. Može da, može. Dominik, preuzmi, Dominik. Životna škola je bitna, govorili ste često. Kraj se bliži, draga Raska, od toga nam nema spasa. Što god bilo, znajte da bez obzira na sve, neizmjerno vas volimo mi. A moramo ove suzice malo, evo. Tako, da. Svemu lijepom dođe kraj, zato sad opusti se i uživaj. Skupa smo prošli sve i svašta, od ljubavi pa sve do rata. Često smo školu zaobilazili, da bi se u Tere prve sate nalazili. Kroz smijeh i suze proživjeli svaki dan, a da ne spominjemo svaki rođendan. Naša Raska kroz sve nas je vodila, svojim duhom uvijek nas bodrila. Riječi hvale često su stizale sa svih strana, kod nas jednostavno nema mana. Svi za jednog, jedan za sve, divno nam je bilo, zar ne? U nove pobjede krećemo sada svi, ne bojte se za nas vi. Bolji ljudi ovdje smo postali, di bi nam bio kraj da smo još koju godinu ostali. Povećavamo vam broj direktnih rezervacija. Produžujemo vašu sezonu. Kako? Saznajte na zoom.hr.